na kauvadra au mai kina, o yau duadua mai na Waidina. Au durieti kina na Waidina River. E kamica. E kamica. E kamica. Ia, tukutuku dina kece oya ena koro ko Namosi, e kamica. Ena Viti FM tale ga, e kamica tale ga, o koya qai kaci ena bogi vinaka nikua. Ena donumaka tale toka ga mai qo na noda wase ni gauna ni Bogi kei Iko. Ena gauna tale ga qo eda sa dova tale toka ga ni kei ira tale ga na wekada era sa sema tale toka ga mai qo ena monalivaliva, ena vuku ni kena namaki tu yani na veisere vovou eso era dau mai sevutaki, se era dau vasikataki, se era mai tavoci ena siga nikua ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Oqo ira na itokani, o ira ka keitou dau tokona vakalevu na nodra veiqaravi, vakabibi ena vuku ni taledi era dau mai vakaraitaka kina na veika era vakasulumi mai kina. Ena gauna eda buli kina, e tu na veika eda vakasulumi kina na tamata tabu saka yani. Vei keda kece ena vakarorogo toka mai, sema toka mai ena bogi nikua, vanua cava ga o sema toka mai kina, ena vuku ni kena dau tavoci na sere, oya mo da na namaki toka mai kina ena bogi nikua. Vei kemuni tale ga sa sema toka mai qori ena monalivaliva, ena Facebook page ni Viti FM, vakabula raraba tale tu ga yani vei kemuni. Vakakina vei kemuni tale ga na sema tale toka ga mai qori ena wase ni gauna oqo, ena ivolamata, vakabibi vei kemuni na se qai yaco toka beka yani vale, vakayagataki tu beka na vakayakavi ena bogi edaidai. Sega ni guilecavi kina vei kemudou tale ga na ilawalawa dou tu ke qo tiko ena bogi edaidai, na ilawalawa ga qori mai na vei tavale yani, vakakina na veidauveni, veidakuni ena bogi nikua, ena vuku ni nomudou tu ke qo toka qori ena vuku ni dua na soso yaqona lailai qori mai Tovata ena bogi edaidai. Sa dau nanumi tale tu ga yani kina. Sega ni guilecavi kina ina loma ni minibus vei ira na kena pasidia ina LM 141 qori vei Micheli Viribale kei ira na nomudou pasidia, ni sa nanumi tale ga yani kina. Vakakina vei kemuni tale ga na veiqaravi tu ena bogi edaidai, ena draiva ni taxi ena vuku ni veivakaleleci. Ni qo na Viti FM. Ia, vakabula tiko yani vei kemuni kece na sa sema tiko mai ena wasea ni gauna oqo, vei Kali Taria Koi, bula vinaka tau. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Enele Koto Lakeba, bula vinaka Ubi. Dua sa nanumi tale tu ga yani kina oqori o Bill Dekei, e Korovou mai Tailevu, loloma tale tu ga yani vei kemuni Ubi. Vakakina vei Wise Vakanavue mai Cunningham, Stage 3, vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai Kacaraini, Tabua Noka, dou bula vinaka. Nanumi tu ga yani kina na vu ni soso yaqona, vakayacori tu ga mai qori mai Naqele, Ovalau, vei Tukai Are, o Tiri, o Tevita, tinai Oni Bitu kei Meli. Ei, dou sa loloma tale tu ga yani vei tinai Oni Bitu ena bogi nikua, na marama na tavalequ. Dou yadravi koya toka ga vakavinaka. Qori e dau vosota lo na nona dau mama keukeu, e dau jiloma na nona mama keukeu. Josateki Tui Kubulau, dou bula vinaka, bula sia, vinaka vakalevu tau, Kilkoya mai Brisbane, qai nanumi tu ga yani vei Pana, o Jim, John, Steve, Salesi, Jim, Ana, Seni, Diqoro, kei Tomu, kei Joeli. Se Tomu Joeli. Waqatabu Napoleoni, bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, Jovesa na Waqa, dou bula vinaka tale tu ga mai ena bogi vinaka nikua. Vakakina vei Samuela Knives, bula vinaka, Sere Ana, bula mai Adelaide Manu, mai Naitasiri ena bogi daidai. E Tania Roko Tui Wakaya, bula vinaka, bula vinaka. Hae, Perina Lawa Nuku Valau, bula vinaka tale ga vei kemudou na sema tale tu ga mai qori. Mai Nadovu, Wainimala, Naitasiri, me qai votai ga na sere qori vei iratou mai Nawaido, Solevu mai Bua, o tavalequ o Rasala Ratucove, dauvequ o Eta Balei, o Lino, e oqu nana o Adani Merasiana. E ratou mai Clifton Road, o oqu tata Mikaele Volau, e tata Driu, e na nana lo. E vakavinavinaka tiko vei kemudou ena bogi nikua. Taito Waqa Vakatoga, dou bula vinaka. Me qai nanumi ga vei Bumiri, Tasha, Tulai, o Lela, o Lia, vakakina vei Jina, o Boy, Edi, Leba kei Tepola, qori ga mai Vusuya ena bogi daidai. Tamai Junior, dou bula vinaka. Mai Sydney, nanumi no mai na koro Nabukaluka, mai Naitasiri. Jone Kasaniuto. Bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka. Sa loloma tale tu ga yani ena koro vakaturaga mai Namacu ena bogi vinaka nikua, vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai na wasea ni gauna vinaka qo. Inake Roko Viti, dou bula vinaka. Me qai nanumi tale tu ga yani kina qori i Rokara Road, o Kope Takape, Sulia Ana Ranadi kei ratou na lewe ni neitou vuvale mai na koro o Vakativa. Vakativa, e? Seru, veinanumi tu ga na vu ni soso yaqona caka tiko qori mai Dama mai Bua. Sa loloma tale tu ga yani qori vei kemuni na sema tu mai qori mai Dama mai Bua ena bogi vinaka nikua, e. Ratu Texas, bula vinaka mai treatment plant, se treated plant. Treated plant qori mai Reservoir, Tavi Tikau Savusavu. Brother Roko, bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina vei Aquila, Arisi, Mes, ratou tiko mai Vatuwaqa, vei nanumi tu ga yani qori o Brother Roko Gasagasa e Aji. E Gaji, Gaji, se Gaji. Kaci ga tamai Leba Tabua, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina na Taj Mahal Bar, o Kini Simere, Edi, Ratu Kristiana, Bua Sega, qo ga na Sadrodro Squad, ena Ua Dreketi, Macuata. Joshua Rabukawaqa, ara na yadra, yadra vinaka na yadra mataqali. Vakakina vei Tuliana Viniasi, bula vinaka tau. Virisila Silivere, dou bula vinaka. Na me nanumi tale tu kina qori na matavuvale na Were Ivalu. Vakakina vei Exodus Easy, bula vinaka mataqali. Mai Chicken Street, mai Kabul, Afghanistan. Keitou se toka vinaka tu ga qo mai Amerika. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou na toka mai qori mai Afghanistan. Na Ibosa Tarisau, dou bula vinaka. Bula tau qo ga i Toba ni Pasifika, vakakina vei Simon Balawa, bula vinaka sir. Vakakina vei Tamani Valu, Setareki Mudu, dou bula vinaka. Mai Grand West Villa, mai o Seta Paramount kei Vikas. Jone Kasaniuta, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina sere tarava qori vei kemudou o Mosese, Jone, Cama, vakakina vei Jima, ena bogi daidai, e. Na Ibosa Tarisau, dou bula vinaka, ena vuku ni qaravi tavi ena bogi nikua, Epi Drawe, dou bula vinaka tale ga. Roko Ratu, Teila Tavu, bula vinaka, bula vinaka, malo, e. Seru, ei, Seru. Sa loloma tu yani vei kemudou. Mamaca ga nomudou matagunu mai Dama. Nacolai Ulamila, bula vinaka tau, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Samisoni Tubui Amini, Tui Wate, me qai nanumi ga yani kina qori na i Rakiraki Police Barrack vei Seini Kauyaca. Meli na yaca levu, dou bula vinaka, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai na bogi nikua. Ei, Seru. Sa loloma tu yani Dama. Da butuka ga nomudou koro. Da vaka eda curumi ena so na yalo velavela. Ni bula vinaka na tau. Vakabula tale tiko yani qori vei Tuasai, bula vinaka, vata vei Brooks, Sala kei Moni, Tavualigo ga qoi. Do you feel like Vakakina vei Romoi Siga, bula vinaka, Romoi Lisi, Lagi, Depo, Sigatoka. Tex Roko Wati, dou bula vinaka, me qai vei iratou na boys ni Namosi, ena koro o Waivaka, nodratou dadabe tu ga qo, wa soso yaqona tu e. Nocalai Ulamila, dou bula vinaka, me qai nanumi tu ga ni qori mai Kumi, MT Raivou, dou bula vinaka, mai lewe ni koro ga qori Levu Kaigau, qo ga o Siatiki Resort e. Mai Sigatoka. Vakakina vei Meli mai Sema, dou bula vinaka, mai Delaivadra. Memsi, na Qarase, dou bula vinaka tale ga na sema tale toka ga mai ena bogi nidai. Bula vinaka na sere tarava qori, ratou ga na marama ni Nalovo mai Soso na Viti Yasawa, vakabibi ga vei Nau Arieta. Laisa Tuinunu, Tuinunu ena bogi nikua. Me qai nanumi ga yani kina o ratou na Odamu mai Labasa, o Luke Losana, o Vani. Sita, Jim, Pate kei Lebi, mai Nasolo, Nadi, Bua. O ratou na yadra bogi tiko qori valenibula e Labasa na operation theatre staff. O Lucy Diro, vakabibi ga vei Doctor Watisoni ena bogi qo. Vakakina vei Ratu Levu Vasui, Tavarua, dou bula vinaka, me qai nanumi tu ga ena vuku ni itavi ena bogi nikua, sa vakananumi vinaka tale tu ga ena loma tu ga mai Malevani o Ratu Levu Vasui Tavarua. Vinaka vakalevu taciqu, vinaka vakalevu, vakananumi vinaka tale tu ga yani ena vuku ni qaravi itavi mai sa na qori. Mela Wainiganovi, dou bula vinaka, me qai grog tu ga qori. Hai, Nabekavu. Nabekavu ena bogi vinaka nikua. O Tubuna, o Kika, o Lena Simione, o Rosa, o Vai, o Mela, Malo, o Veiqaravi, kalougata tiko. Vinaka vakalevu. Tiu Lupe Finau, bula vinaka, Moira Naviti, Yasawa Viro Laite, Laniata, o Buna, vakabibi ga vei Lusi, vata kei nomudou vulagi qo Rovoka, e Bukama mai Yasawa. Kacaraini Tabuanoka, dou bula vinaka tale tu ga yani qori, me qai votai ga vei Kiti Taukei, Vadugu. Rusty Rusty Lisa Brown Tamani, dou bula vinaka, me qai nanumi ga kina na matavuvale na Ratumuri, e Nadua, Wainunu mai Bua. Bu. Totoka ratou mai Bua. Eroni Koroi, dou bula vinaka, Eroni, Lasarusa Solomoni, Novotel mai Lami. Isa vakananumi vinaka tale tu ga yani Eroni, ena bogi vinaka nikua, ena vuku ni itavi ena qaravi tiko, e. Tamai Grace Aisake, bula vinaka, me qai nanumi tale kina qori na veiqaravi toka ga qo ena GML Factory 4 ena tax free zone e Valelevu, e. Adi Sanele Naivalu, bula vinaka. Vakananumi vinaka tale tu ga yani, vakakina vei Seru Naceba. Ei. Bulau Corivuka, bula vinaka. Eta Bale, dou bula vinaka, me qai nanumi ga kina vuvale na Baleibau, mai Lakeba, Namuka e Macuata, vakakina. E Nukusa na vuvale na Radali. Nanumi tale tu ga kina o Steri, Kami kei Jerry ena Tokalau, Cicia mai na Yatu Lau. E Lovu Seaside ga qo e Lautoka, kerea ga me qai nanumi ga kina vuvale na Iviqa. Ka vakabibi ga vei neitou princess o Merani Taila Maria Vosayaco. Fina Momo, bula vinaka, mai Vuaki, mai Yasawa. Ei, cola vinaka, cola vinaka. Romo Isiga, bula vinaka tale ga qori. Me qai nanumi ga kina vei Mere Lisi Lani, vei nanumi tu ga yani Sigatoka Depo. Vakakina vei Silvenusi Camailau, bula vinaka. Na vuku ni soso yaqona tu ga mai qori mai Visari se Vasari. Vakakina vei Bulou Corivuka, dou bula vinaka mai Koronivia. Tevita Everlast, dou bula vinaka na Green Squad qori, Ratu Vidovi, Max Masori, o Tex Everlast, e Green, e ka ga qo, e Serene, vinaka vakalevu. Felix Mes, bula vinaka. Ei, Mister Easy, bula vinaka. Billy Bad, dou bula vinaka, me qai nanumi ga kina i Delaivuna vei John, kei Tua, Kana o Dula vata kei Navuguadrau, vei nanumi tiko ga ni o Pa. E Kacaraini Tabuanoka, dou bula vinaka, o tina i Oni Bitu sa galili sara tu ga qo. Me dua ga na sere vakacece me votai vei koya. Dou vakasava i tuba. Dou vakasava i tuba qori, qori sa sega tale ni galili. Qori sa, dou kai ga mai na macawa, qori baci tau tu lomana. Adi Sanele Naivalu, dou bula vinaka, na vuvale na Bete, vakakina mai, na vuni, Yaumunu mai Tokaimalo mai Ra. A vakanuinui vinaka tale tu ga ni vei kemuni kece, e sa da nanamaki ni qo na vu ni kena voqa voutaki, se rogoci tale ga na bogi nidai, na noda sere vou, e. Ia totoka na kena mai vei Ciwa Music Ratu ena bogi vinaka nikua ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM e kamica qai kati. Ia da vakavinavinaka yani vei Paradise Beverages, Tribe New Look in a Can ena bogi edaidai, ena vu ni kena na gauna tale ga e dau mai rogovaki kina, voqa voutaki kina se sevutaki kina e dua na sere vou. Da vakavinavinaka tiko vei Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni vinaka era dau tokoni tu kina o ira na noda dau lagasere, dau buli sere, era ogaogataka mai na kena biu vata e dua na sere, rau mai veiwekanitaki vakavinaka oya na qaqa ni sere vata kei na kena, se na kena vakatagi. Ko e rau mai da dau mai vuni vakacegu tu kina vei keda ena vuqa na gauna. Ia, vakabula tiko ga yani vei iratou na ilawalawa ra sema tale toka ga mai qori ena bogi nikua, me qai nanumi toka ga yani kina qori vei Meli mai Sema, nanumi tiko ga yani kina qori, me qai votai ga vei Yacadra, Koila, Tuma, Sanaila vata kei Puna, o Senisinu, Motu Bert. E bula vinaka, loloma tani vei Mister Bert. E Roni Koroi, Viana, Housekeeping mai Novotel. E Seni, Sinu, nanuma tiko a lako i Lakeba, da nanamaki tu yani kina. Sevanaia Tavuto, bula vinaka. Iosefo Golea, dou bula vinaka. Qai nanumi tale toka ga yani kina qori vei Sakaraia, o tukana Ana Mari, vakakina vei Leba. Rai, Talofa, dou bula vinaka, me qai votai ga vei Manoa i Mid Road, 74. Vakakina vei Billy Bud, ena vuku ni nanumi tale tu ga yani kina, vakanuinui vinaka tu ga yani vei tuakaqu, Aporosa Vakanawa, dou bula vinaka, sivia na kana ika mai Moala. Ui. Ia, Watson, Francis, Soloto, bula vinaka, Bulou, bula sia mai Seaqaqa. Ratu Inoke, dou bula vinaka tale tu ga mai na cauravou ni Dreketi, Macuata, kei Nasarawaqa. Bua era musu paini tiko qori mai Vadravadra, Gau, mai Lomaiviti. Mera bau kila. Ia, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni noda sere vou ena bogi nikua, meu sa na talanoataka mada yani na veika me baleta na sere qo. Qo e dua na matasere, sa qai, qo sa vei kavica beka nona sere sa mai biuta qo ena siga nikua, Na Voqa kei na Qovuqovu. Na Voqa kei na Qovuqovu, na iliuliu ni matasere qo, oya o Aminiasi Ledua. Na turaga qo, na turaga ni Beqa, ka vasu i Ono i Lau, na turaga tale ga qo, sa susu tu ga ka sa kaukauwa tiko vua na dra mai Ono, ka malumalumu vua na dra mai Beqa, na noda kilai koya. Ia, na matasere qo, se na matai ni sere e a bulia na cauravou qo, Aminiasi Ledua, oya na Rosi ni Australia. Bulia na cauravou qo na sere qo, a mai voqataki tale ga ena nomuni sala ni kakaburaki qo, ena yabaki sa oti, ena gauna mai voqataki kina, e qai mai yaco e dua na tavere lailai. Tavere lailai mai vei rau na rua, na kena e tiko ga na loma ni vuvale na tavere oya, mai vua na nona na wati, Aminasi Ledua oqo, oya na nona itau tiko na gone ya, e dua na gone yalewa ni Australia. Sa mani vakayacani kina na sere ya me Rosi ni Australia. Me yaco ga na veilecalecavi na vuku ni me baleta tiko na Rosi ya. Se o cei na Rosi ni Australia, sa qai tukuni tiko ni o cei qo, me vaka tiko ga kena veitalanoa. Ia, mani yaco tiko kina e dua na veilecalecavi, me yacova na gauna me sa yaco tiko ga kina na cegu taro e toka ga ena loma ga ni nodrau bula vakaveiwatini, e toka ga i loma oqo na nodrau tiko voli, toka ga i loma oqo raica tiko ga na cauravou oqo Aminasi Ledua, ni toka ga ena loma ni nodrau vuvale e dua na cegu taro levu me baleta tiko ka vu tiko mai ena vuku ni sere a vola taumada ena imatai ni nona sere. Ka sa mani tuvatuva tale kina, navunavu kina na turaga oqo me vola tale e dua tale na sere. O koya me na se qai tuki toka ga vakalailai na ivako, na vanua ga momoto ga o koya me mai, e se bera sara tiko ni vakadeitaki koya mada ga me bovi mama na ivako ya ena vuku ni nodrau veidomoni. Ia ni toka tale ga kina na cegu taro. Ia na nona sa qai mai vakadeitaki koya tale oqo, sa qai vola kina o koya e dua na sere me kakua tale ni qai vakasama vakarua na marama ni Australia oqo, se me veiriaki tale, se me toka tale o koya ena loma ni cegu taro ya. Ka sa qai mai vola kina vakavinaka o koya e dua na sere me baleta sara ga vakadua ni sega tale ni na viri caka vaqo na nona bati ni siwa, e viritaka ga vakadodonu vaqo vua na marama ni Australia oqo. Ia na kena sere sara ga ko sa mai da na mai rogoca ena bogi nikua, oya na Veikilai Mosimosi. Ena nona matasere oqo na Voqa kei na Qovuqovu. Eda sa na rogoca mada yani ena bogi nikua, vei kemuni kece na sema toka mai qori, dou taleitaka tu na veisere eso. Ni rogoca mada na sere oqo. Na sere vou ena Viti FM e kauti yani vei kemuni o Tribe. New look in a can. O sa mai molo tu ga ni qori vei Aminasi Ledua kei Gabby. Gabby Small, the song is for you. Ia, vakabula tiko yani qori vei kemuni kece na sema toka mai ena bogi vinaka nikua. Me qai nanumi toka yani kina qori. Veinanumi tiko yani qori vei Bulou mai Seaqaqa, vakakina vei Taito Robaigau, bula vinaka brother. Vakakina vei Mika, bula sega mai Tabia mai Labasa kei Top Line, Feds, Loki, Nainoca, dou bula vinaka, Rosi ki Serene, sega, qo a Rosi sara ga. Kei qo e dua tale na kena ka vou qo, kena mai vakadeitaki na sere qo, oya na Veikilai Mosimosi. Mai na Rosi ki Serene, yaco kina e dua na tavere lailai, volai tale kina e dua na sere. Me sa qai vakadei sara ga, sa sega tale ni dua tale na cegu taro. Sega tale ni wiri cake vaqo na kena wa ni siwa. Sa tarai ga vakadodonu vaqo, qai biu yani vaqo i matana. A koya sara ga ya. Tarai Vosa Esi, bula vinaka. Me qai nanumi ga kina na Mara, Labasa, Muela, Rocky, Jared, Nathan, Floy, Marian kei Naulika. Vonivate Sigatabu, dou bula vinaka ga mai, me qai nanumi ga vei Jone, Vanani, Inia, Jone, a Vanani, o Inia, vakakina vei Seru, Neivua, Benz, se Bans, vakabibi ga vei Junior kei Milika, e Vatulaulau mai Ba. Peta Maliefo, e, malo Rosi ni Serene. A yawa. Adi Sanele, Naivalu, bula vinaka, me qai nanumi mai kina matavuvale na Naivalu, mai Nabaitavo, mai Naitasiri. Peta Maliefo, kere ni duru ni cini ni Serene. Wei, me qai veicokayaki qai raya. Adi a Kaveni, Masi, Tokalagi, bula vinaka tau mai Nakadrudru Lekutu mai Bua. Ena bogi vinaka nikua. Na sere vou ena Viti FM e kauti yani vei kemuni o Tribe. New look in a can. Ia totoka na kena ya mai vei ratou ni lawalawa na Voqa kei na Qovuqovu ena vuku ni veiliutaki vinaka nei Aminiasi Ledua, na sere qori na veikilai mosimosi noda sere vou tiko ena bogi vinaka edaidai, da vakavinavinaka kina vakalevu vei Paradise Beverages, Tribe New Look in a Can, ena vuku ni nodratou veitokoni vei keda ena bogi nikua, rawa ni mai voqa voutaki kina, mai vasikataki kina, se mai sevutaki tale ga kina e dua na sere vou ena bogi edaidai. Vakavinavinaka tiko kina vakalevu vei Aminiasi Ledua kei Gabby, ena vuku ni nomuni sema tale tu ga mai qori mai Serene. Vakavinavinaka tiko vei kemudrau ena vuku ni kena mai, kena tomani tiko ga na vuku ni cakacaka yaga ena kena volai tu na veisere eso, ra mai bula goci tu kina lewe ni vanua ena bogi vinaka nikua. Ia, vei kemuni tale ga na itokani ni sema tale tu ga mai na wase ni gauna vinaka qo, vakabula tale tu ga yani vei kemuni, vaka kina vei kemudou tale ga na ilawalawa dou sema toka mai qori ena dui yasana taxi base, dou sa nanumi, vakabibi tani kina qori mai Lautoka, nuitaki ni na marautaki tiko na kena qo. Vaka kina vei kemudou tale ga na ilawalawa nei Mitieli Viribale, kemudou na kena pasidia. Dou sa nanumi tale tu ga yani ena bogi edaidai. Me vaka ni sa biu mai qori o Sigatoka, sa vanamata mai na ilakolako ki na koro turaga. Vei Aminiasi Ledua. Nuitaki ni na marautaki tiko na itavi mai Nadi ena bogi edaidai. Ia, sema tiko na noda vakabula vei Elisapeci Rasaku, ena vuku ni soso gona tiko qori mai Fawn Harbour. O Semi Tata, kina vei o Semi Tasala, Semi o Tata, Sala kei Tata Yale, Kuku, most o Vivian, o Paul ga qo, qo ga o Ili. Sa na dau volai mai vakavinaka so a mataqali ui. Io, tinai Jian, bula vinaka, mai Moala, o Nate ga qo mai Vale Lawa, mai Beqa, isa. Vinaka vakalevu, da sa qai rogo tiko ga na domo na dua na cauravou ni Beqa, mai sevutaki tiko na sere. Peta Maliefo, kere cina mai Malevani. Peta, kere Opera House. Opera House me oca na veicoleka. Kelera Tabaramusu, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina qori vei Perina, Sereana, qo ga mai Tacirua ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu, Kelera. Tevita Raiova, dou bula vinaka. Me qai nanumi ga mai kina a Paitia kei Weka Jerry Bulivau, mai 9 Kings Street, Juni. Vakakina vei Seremana Railuva Tebei, dou bula vinaka, me qai nanumi ga kina na matavuvale Vatukarasa, vei tamai Faith, kei tinai Faith, vei tinai Su, vata kei tinai Talei, kei tamai Talei, vakatale kina na matavuvale Waibogi Serua. Na matavuvale nei Vakavuvuli Remeo, kei ira na tacina, vakanuinui vinaka tu ga yani qo, na matavuvale e Vatukarasa. Samuela Kautoga, bula vinaka, bula vinaka sir. Ei, sa vakabula tale tu ga yani vei iratou na ilawalawa, o ratou tu ke qo tale tu ga ena bogi nikua, vei kemuni na sema toka mai qo, qo ratou veidakuni na, o ratou na tu ke qo na tu qo. O ratou lala gone yalewa kece, ia o ratou veidakuni, o ratou veidakuni, o ratou veidauveni tale ga. Ratou tu ke qo na toka yani ena bogi nikua. Vakabula tiko ga yani qori vei iratou, Vakabula toka ga yani qori vei Vasi, vakakina vei Laisani, vakakina vei Walter, ena bogi vinaka nikua. Io, koya sa sega ni Walter, koya sa Walters. Io, vakabula tale tiko ga vei kemudou kece tale na sema tale toka ga mai qori vei Vonivate Sigatabu. Me qai nanumi ga kina qori vei Tatai Vasu, Arieta kei na watimuni lomani, Karalaini Wati. Apisalome Tadai. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani o ratou na ilala, o ratou so qo tale tu ga na bogi vinaka nikua. Me qai nanumi toka ga yani kina na vuvale ni Kitione Bete, o vuvale, Apisalome Tadai mai Makoi ena bogi edaidai. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudrau ena bogi vinaka nikua, ena vuku ni itavi e qaravi tiko. Ben Valentine. Bula vinaka mai MGM High School. Mika, dou bula vinaka tale ga na sema tale toka ga mai qori. Taravale ni qasenivuli e Bulavou District School, vakabibi ga vei nodra qase o Sairusi Drauna kei Vani, kei ira na cauravou. O MD Lalakobau Kalonivosa, bula vinaka, me qai lewe ni koro ga qori e Nacula, Saqani, Cakaudrove. Ma Daulako, dou bula vinaka. Eroni Koroi, bula vinaka. Lasarusa Rakula, Novotel. Raya Wiltui, bula vinaka tamai Wiltui. Rusiate Kauyaca, bula vinaka, me qai nanumi ga kina ira na boys ni tikina o Nuku ena vuku ni qaravi itavi vakacakacaka e Niusiladi. Ledua Naqovuqovu. Bula vinaka taciqu, sa yaco mai Nadi, vinaka vakalevu. Kati, kati. Qai dau semati tiko ga ena bogi nikua. Vakakina vei Rosi Saukuru, bula vinaka. Sera Matewa mai Savusavu ena vuku ni veinanumi. Ia, sa mai cava tale toka kina na noda wase ni gauna oqo ni kena voqa voutaki sere vou se mai vakasikataki se mai tavoci na noda sere vou, da vakavinavinaka kina vei Paradise Beverages, da na qai mai sema tale ke ena yakavi ni mataka na itokani Makra Sekaseka. Nanamaki yani ena vuku ni noda talanoa lasa ena bogi edaidai, oya ena veimama sara ga na 9. Nanamaki toka yani kina. Ni moce mada.